Rongmongve Educational Block keparlo Dolamara Teacher Gathering Center angkang arlo kedo-an a-school along ta lo kethan aputhak kachini pameji aphan pura kedamtang Phaikuni niphai 24 pen 26 arni ke-ongdung school along an KSA Dolamara aro atum kahumri padodamlo. Bangso kahumri dam ahut Dolamara TGC angkang kedo ke-ongdung LP School ahem along KSA ahin pen kahumri asai dengdet pen school ahem along thanbang atum aningkan ningkan kachevangve abirta si longponlo. Bangso ahut kethekdamlong ateng pen Kakojan Govt LP School along thanbang Sangpi Malasri Hazarika, Sarbekro LP School thanbang Sonjit Bora, Hema Ingti LP School athanbang Dhruba Jyoti Bora atum aningkan ningkan pen school ahem along lo kethanji aphan chevangve. Hopta hopta anke neli osomar ta daksi nangkedun. Seta tumi heta chirui phititlo, osomar ke kevang vang seta kopulang, mastor vangve pulote. Aning, hala komantu pen achiklo lone chinidundelo, kevang, dak nangpinedun ke. Seta mastor atum jongsi vangve pute osomar dak nangpachirudun re, nangpadodun re kechokchelo mati. Lasi nanglitum kadokave pen nang-ingsai pitha. Mane, kaprek school sitame chotoidun nangkok mati ho, osomar aphan ke ho. Seta alangtum abang mane vangve. Adorma mane mal pale hoise pu jan mane avedetlo mati jo. Nonke lasi lahai mane nang-ingsai pitha pulo nanglitum aphan lasi nangchoningridun. Gompot Gaon LP School lapen Langkangram LP School along abangke thanbang amatsi ave. Lapen anparta nombor 2 Dolamara LP School along thanbang Amin Baki Majumdar abangke thanbang arpu nangdengdet pen niphli anvetsi school ahem chevangchot. Amat non abangke school enrollment anta chinine. Bangso aputhak KSA atum kachingkidam ahut mesen pen kachingkidunji kalisi aning apaksi nangthidun thulang pusi KSA pen akoi pipo. Neli ahok lo tema hadak damlo, je alangli class athanthe, ilitum damlo, nanglitum media lapen ilitum, KSA hoi pen dam alangli class thanthe, alangli outside si do, phone ber mir, osomar atum ke halalo. Seta neli hadak ithi lam je student ko-an dolo. Pu, arjulo alangli ke, ne nangthan thekthe. People along than thekthe pu, ne chinine, ne register maintain abang kali pu si alang chethak. Amatsi nangli jongsi register maintain thekthe pulo abang kali pulo tangte komatlo maintainji abang pulo. Rong asor si theklo ke rong asor pachethan nang. Rong asor si school pathan nang, ne school thanthelo. Laso abangke neli ta bujidam thekthe, athe netum ta kelutdam cheng nang. Lapen mane aphan karjulong pen tongki ningjelo ne, kopilo ne, seta netum inspection abangke ha 24 arni pen ta ha chekso Kakojan pen chenglo. Nangchengbom vangbom, nangchengbom vangbom. Laso ego dokok abangke kopi pone alangli aning kehodong dokok ne, laso school aphan kethan kangtungtelo ne. Ne kopi pulo ne. Sitame alangli sakuri klemklelo pu baidhota alangli council aphan, autonomous council aphan kipu lapen education department aphan kipu abangke ne ta tum ta ning samse lapen neli kipudamji pu abangke lahenlo je education department LP section, kechari abangphu EM akehai alangliphan sitame choningrilo, alangliphan non amat jo action en nangpo lapen BPO sitame block under officer sitame alangliphan sitame neli choningrilo, non amat prapjin pen alangliphan abangke kevan nangpo, action en nangpo pu abangsi. Lasi lason pulote kosonsi Karbi akhei osomar atum quality education kelongpo. Pini methang akhei aphan kali, kaprek akhei aphan education asai kamanat voreng anghoi kepek-et ajoine methang akhei osomar akai akangthingsi kachetong nang puta ningjeponpo. ভাল হোৱা নাই। মইতো সেইটো আপোনাক জনালেতো আগতে। মাষ্টৰ নাই বুলি নহয় না। আপুনিতো আমাৰ প্ৰেচিডেণ্ট ন, মাষ্টৰ আছে। SMC-ৰ প্ৰেচিডেণ্ট ন? ইফালে যাব, সিফালে যাব। মাষ্টৰ আছে কাৰণে মই জোৰ দি আছো। বাকী স্কুলবিলাক ক্লাছ চলি আছে, আমাৰ স্কুলতেহে ক্লাছ হোৱা নাই। আপুনিতো সম্পূৰ্ণকৈ গম পায়, আপুনিতো SMC-ৰ প্ৰেচিডেণ্ট ন? মই সেইটোৱে বাকী কৈ আছো স্কুলৰ ন? লগতে মই যোগাযোগ কৰি থাকে। অ, খবৰ কৰি পেলাই। ইহঁতে যে কৈছে, সেইকাৰণে আপোনাক মানে কৈছে খবৰ যে পাইছে, ৰ'বচোন, ৰ'ব। ক্লাছটো আহিব লাগে, নাই, ছাৰ। আপুনি যেনেকে আপুনি কৈছে, যি সেই সমস্যা হিচাপত থাকিলে তো কি ক্লাছটো কৰক। মই স্কুল নাহো বুলি কৈ আছে আপুনি, আপুনি ভিডিঅ' কৰি আছে না? কৰক। মই কি, ভিডিঅ'টো কৰক না। মই কি সপ্তাহ 2 সপ্তাহকে, এদিন আহো নেকি? সেইটো কওকচোন। মই কি সপ্তাহত এদিনেই আহো নেকি? হয়, মাজত সুবিধা অসুবিধা আৰু হিচাপে, কাম কাজ হিচাপে, আৰু আমাৰ এই হেৰিটো, এই একাউণ্টেণ্ট বা আমাৰ কিবা নাই, এই প্ৰথমৰ পৰা দূৰ হয়, আপুনি যাব বেমাৰ লাগে। হয়, কিবা হয়, তেতিয়া সেইটো যাম ন। আগৰ পৰা পষ্টিং দিয়াৰ টাইমত আপুনি তাত নাযায়, আমি যাব নোৱাৰো, মই বেমাৰ আছে, সেইটো কৈ দিব লাগিছিলে। তাতে কৈ দিব লাগিছিল যে আমি যাব আমাৰ নোৱাৰো। ষ্টুডেণ্ট কেইটাই যে বৰবাদ হৈছে না। এইটো ওপৰৰ পৰা অৰ্ডাৰ আহে, ওপৰৰ পৰা স্কুল অৰ্ডাৰ জইন আহিছে। কৰিব লাগে না। তেতিয়া ওপৰৰ পৰা অৰ্ডাৰ আহি এইবিলাক পেলাই ইয়াত কথাটো মোৰ লগত আমাৰ কৈ লাভ নাই। ষ্টুডেণ্টবিলাক আপুনি বেয়া কৰিব নেকি? কিয় আমাৰ ল'ৰা এইবিলাক ছোৱালীক বেয়া কৰিব নেকি আপুনি? মানে আপুনি যদি টিচিং নকৰে, Teaching নকৰে, বেয়া হ'বনে নাই? পোৱা নাই, এই কথাটো মই বুজি পোৱা নাই। হা? টিচিং নকৰোঁ, নাহোঁ বুলি ইমান প্ৰমাণ পত্ৰ ক'ত পাইছে? অ ছাৰ, মই কি নাহোঁ নেকি? আপুনি কওক না। প্ৰমাণ ক'ত পাইছে, ক'ত আপোনাৰ নাপায়, ডিউটিটো কি তেনেহ'লে? আপোনাৰ টিচাৰ হয়, আপোনাৰ ডিউটিটো কি কৰিব লাগিব? প্ৰমাণটো প্ৰথমতে Dolamara pen Arjison Rongphar, Karbi Anglong Live.